Xikan'wekan'we hi ya ka rito ra Xikwembu va ka hina eka nhlikanhi wa namuntlha. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Amen. Hi ta ya pfula eka buku ya Vaefesa. Haleluya. Buku ya Vaefesa chapter 3. Haleluya. Hi ta sungula na yona laha ka 14 hi rhelela na yona. Buku ya Vaefesa chapter 3 ya sungula na yona ka 14 yi rhelela na yona yi famba le ka 21. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Amen. Lava nga yi kuma a va hi hlayeleni yona. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Va hlaya va hlokomhaka leyi nga kona kwalaho. Vaefesa chapter 3 hi sungula ka 14 nhlokomhaka yi ri rirhandzu ra Kreste. Hikwalaho ka sweswo ndzi khinsama hi matsolo emahlweni ka Tatana, loyi ndyangu wun'wana ni wun'wana ematilweni ni laha misaveni wu vuriwaka wa Tatana hikwalaho ka yena. Ndzi kombela Xikwembu leswaku entalwini wa ku dzuneka ka xona, xi mi nyika matimba hi moya wa xona ku tiya emunhwini wa n'wina wa le ndzeni, ni leswaku Kreste a aka etimbilwini ta n'wina hi ku pfumela. Ndzi khongela leswaku mi mila timitsu erirhandzwini ni ku veka masungulo ya n'wina ehenhla ka rona, ni leswaku swin'we ni vahlawuriwa ni vahlawuriwa hinkwavo va Xikwembu mi kuma matimba ya ku twisisa ku anama ni ku leha ni ku tlakuka ni ku enta ka rirhandzu ra Kreste. Mawaku loko ingi mi nga tiva rirhandzu ra yena, hambiloko mi nga endli hambiloko swi nga endleki ku ri tiva hi ku hetiseka! Kutani matlhelo hinkwawo mi ta tala hi vukona hinkwabyo bya Xikwembu. Amen. Amen. Khensi mhani. A hi khongeleni Hosi ya tintswalo, Hosi ya ku lulama, Hosi ya rirhandzu. Xikwembu xa ku vonakala, rito ra wena ri hlayile Yehovha. Yehovha Xikwembu lexi nga le henhla-henhla, i nkarhi wa ku ya vulavula na wena. Mina na suspendiwa sweswi Xikwembu lexi hanyaka ndzi nga vulavula na wena na timbilu ta hina. Hi wena u tivaka timbilu ta hina, hi wena u tivaka leswi hi hlanganaka na swona, hi wena u tivaka leswi hi tshikelelaka. Yehovha Xikwembu xanga, rito ra wena ra tshunxa, rito ra wena ra horisa, rito ra wena ra hanyisa, rito ra wena ra kokisa. Yehovha Xikwembu xanga, Na khongela eka nhlikanhi wa namuntlha leswaku famba vulavula na moya ya hina, famba vulavula na hina Yehovha, u hi kombisa laha hi tsandzekaka kona, u hi pfuxa laha hi nga wa kona, u hi tlakusa loko hi wile magondzweni, u hi humesa Xikwembu xanga, rito ra wena ra tirha, ra hanya, ra kariha, a ri fambi ri ya hi tirhela namuntlha hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta, hinkwenu hi ku amen. Haleluya. Eh, ya ku burisana namuntlha hi mhaka ya rirhandzu ra Xikwembu. Haleluya. Oho Xikwembu, ndzi khensa rirhandzu leri u ndzi rhandzeke hi rona. Haleluya. Va ka hina ku na Xikwembu kaya tilweni lexi xi hi rhandzaka. Amen. Xikwembu lexi rirhandzu ra xona ri kulu ngopfu. Haleluya. Laha hi nga hlaya kona hi hlaya hi buku ya Vaefesa leyi nga tsariwa ku ri papila hi muapostoli Pawulo. Haleluya. Muapostoli Pawulo a ku ri wanuna loyi khale a vitaniwa Sawulo. Haleluya. Sawulo a ku ri a ri hava rirhandzu ndzeni ka yena, a ku ri munhu wa tihanyi, a ku ri munhu wa ku dlaya, a dlaya a dlaya na vanhu va le ndzeni ka kereke. Haleluya! A ku nga ri hava rirhandzu ndzeni ka yena, endzeni ka yena a ku ri a ku ri na passion, a ku ri na ku ku na ntshikelelo, ku navela ka ku hetiseka ku va a dlaya munhu un'wana ka yena a swi nga ri nchumu. Haleluya! Mara namuntlha hi twa Paul a tsala papila a ri tsala a tsalela va le Efesa. Haleluya! A vulavula hi rirhandzu ra Xikwembu leri a ri nga ri kona ndzeni ka yena loko a ha ri Sawulo. Haleluya! A vulavula hi rirhandzu hi ndlela ya xiyimo xa le henhla, a khongelela vanhu va kereke ya le Efesa. Haleluya! Va ka hina Na hina wa hi khongelela namuntlha hi ku ya hi rito leri hi nga ri hlaya laha. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Hikokwalaho ka sweswo ndzi khinsama hi matsolo emahlweni ka Tatana, loyi ndyangu wun'wana na wun'wana ematilweni ni laha misaveni wu vuriwaka wa Tatana hikwalaho ka yena. Ndzi kombela Xikwembu leswaku enkarhini wa ku dzuneka ka xona xi mi nyika matimba hi moya wa xona ku tiya emunhwini wa n'wina wa le ndzeni. Haleluya! I xikhongelo xa Paul lexi a khongelelaka mina na n'wina namuntlha leswaku Xikwembu lexi nga henhla-henhla enkarhini wa ku dzuneka ka xona xi hi nyika matimba hi moya wa xona. Haleluya! Hi moya wa xona leswaku ku humelela yini na? Leswaku hi tiya eka munhu wa hina wa le ndzeni. Haleluya! Va ka hina ku na munhu wa le ndzeni loyi a faneleke a tiya, loyi a faneleke a va strong, loyi a faneleke a endla ku ya mahlweni. I munhu loyi a vuriwaka moya, loyi a fanaka na Xikwembu hi xoxe. Haleluya! Loko munhu loyiwani o tsana, na swa n'wina hinkwaswo swi ta tsana. Hi twa muapostolo Pawulo eri Xikwembu enkarhini wa ku dzuneka ka xona, na mi khongelela n'wina va ka Mninginis Full Gospel leswaku mi tiya eka munhwini wa n'wina wa le ndzeni. Haleluya! Va ka hina hi fanele hi tiya ka munhu wa hina wa ximoya, hi kona hi nga ta va kota ku va na rirhandzu ra Xikwembu. Haleluya! Rirhandzu leriwani a ri heli, a ri fi. Haleluya! Loko hi ya mahlweni va ka hina leri ni leswaku Kreste a aka timbilwini ta n'wina. Haleluya! Kreste a aka timbilwini ta n'wina hi ku pfumela. Ndzi khongela leswaku mi mila timitsu erirhandzwini. Va yi twa? Yeri mi mila timitsu erirhandzwini. Haleluya! Ni ku veka masungulo ya n'wina eka rona. Haleluya! Va ka hina hi ri Vakreste hi fane hi hanya ku fana na Xikwembu xa hina. Xikwembu xa hina i rirhandzu. Haleluya! Hi fane hi va na rirhandzu, hi fane hi tala rirhandzu endzeni ka hina. Haleluya! Loko hi tala rirhandzu endzeni ka hina, hi tala Xikwembu. Loko hi ri na Xikwembu a ku na ntlhontlho, a ku na challenge, a ku na ntshikelelo na wun'we lowu nga ta mi tshikelela, lowu nga ta mi wisa. Haleluya! Hikuva mi ta va mi dzimile timitsu eka Xikwembu, erirhandzwini ra Xikwembu. Haleluya! Xin'wana na xin'wana lexi mi nga ta xi endla kumbe lexi mi xi endlaka xi ta va xi suka eka nsekelo wolawo. Haleluya! A mi nge pfuli nomo mi vulavula swin'wana leswi nga hava rirhandzu ndzeni ka swona, hikuva n'wina mi ta va mi dzimile timitsu erirhandzwini ra Xikwembu. Haleluya! Rirhandzu leri nga fiki, rirhandzu leri nga heriki, rirhandzu leri nga ta va kona hilaha ku nga heriki. Haleluya! Loko munhu a ri na rirhandzu va ka hina, u kota ku hlula hi ku na Xikwembu ndzeni ka yena. Haleluya! Rirhandzu va ka hina hi rona ri hi kotisaka ku ya mahlweni hambi hi nga hlangana na mintlhontlho ya njhani kumbe ya njhani. Haleluya! I rirhandzu ra Xikwembu lero. Yeri ni leswaku Kreste a aka timbilwini ta n'wina hi ku pfumela. Ndzi khongela leswaku mi mila timitsu erirhandzwini ni ku veka masungulo ya n'wina eka rona. Haleluya! Ya mahlweni laha yi tsakisaka kona laha. Twanani ka verse 18. I nga yi veka hi 4 verse 18. Twanani ka verse 18 yi ri yini? Ni leswaku swin'we ni vahlawuriwa hinkwavo va Xikwembu mi kuma matimba ni matimba. ka rirhandzu ra Kreste. Haleluya! Va byele ku ta twisisa. Haleluya! Va ka hina rirhandzu ra Xikwembu ri anamile. Haleluya! Ri lehile, ri tlakukile, ri tlhela ri enta. Haleluya! Va ka hina loko ho tiva rirhandzu leriwani Xikwembu xi hi rhandzaka hi rona, ku i rirhandzu ra njhani, hi ta kota ku rhandza van'wana. Haleluya! So loko mi vona vanhu va nga rhandzani, a va twisisi ku rirhandzu leri va nga na rona ri fanele ri va rirhandzu ra Xikwembu, a ri fanelangi ri va rirhandzu ra munhu. Haleluya! Hi ku ku na risimu leri ngo rirhandzu ra munhu ra hela, ku tsaka ku hatla ku hatla ku hundza, wena Xikwembu xanga wa ri rhandza. Haleluya! Munhu loyi a tivaka leswaku Xikwembu xa n'wi rhandza, loko a hlangana na mintlhontlho wa swi tiva leswaku u ta huma hikuva Xikwembu xa n'wi rhandza. Haleluya! Ni twa wanuna wun'wani a ku, I know that my Redeemer liveth. Na swi tiva leswaku Xikwembu xa mina xa hanya. Haleluya! Nkulukumba luya a hlangane na ku loveriwa hi swifuwo swa yena hinkwaswo swa yena, vana va yena. Haleluya! Mhaka leyi yi ni tsakisaka hi yena hileswaku a swi tiva a ku endzeni ka swi-challenge, endzeni ka mintlhontlho, Xikwembu xa mina lexi nga na rirhandzu ra ku anama, lexi nga na rirhandzu ra ku leha, lexi nga na rirhandzu ra ku tlakuka, leri tlhelaka ri enta, xa ndzi rhandza, xi ta ni humesa emahlomulweni ya swilonda, ya maphongolo, ya ku vaviseka, hi ku Xikwembu lexi xa ni rhandza. A vulavula marito ma ma ku hlula. Haleluya! A ri ndzeni ka mintshikelelo, a ri ndzeni ka xiyimo lexi loko munhu a languta hi matihlo ya nyama a vonaka leswaku ingaku ka xiyimo lexiwani a nga he humi, xiyimo lexiwani xi ta teka vutomi bya yena. Kambe a ku, I know my Redeemer liveth. Na swi tiva leswaku Xikwembu xa mina xa hanya. Va byele ku na swi tiva leswaku Xikwembu xa mina xa hanya. Va byele ku na swi tiva leswaku Xikwembu xa mina xa hanya. Haleluya! Va ka hina Xikwembu xa hi rhandza. Haleluya! Ku na Xikwembu lexi hi rhandzaka. Haleluya! Va ka hina rirhandzu ra la misaveni ra hela, rirhandzu ra vanhu ra hela. Loko hi kha hi hanya la misaveni, ku na vanhu lava mi vengaka leswo kumbe ku na makheta no mi swi ku loyi wa mi venga, loyi loko vo pfuka mi file a nga tsaka. Haleluya! Ku na vanhu lava nga hava rirhandzu ra Xikwembu. Haleluya! Se loko mi n'wi vonisa sweswo, ma n'wi khongelela va ka hina, mi ku Xikwembu nghena ka makhelwani luya, u ni rhandza hi yena, hi ku rirhandzu ra wena ri entile. Haleluya! Rirhandzu ra wena ri atamile, rirhandzu ra wena ri tlakukile. Haleluya! Nghena ndzeni ka yena Yehovha, u ni rhandza hi yena. Nghena ka sesi luya Yehovha, u ni rhandza hi yena. Nghena ka mutirhi-kuloni luya a ni veka ku tlula mpimo, u ni rhandza hi yena. Haleluya! Loko hi endla sweswo, ku ta va ku ri rirhandzu ra Xikwembu, mi ta vona swilo swi famba kahle. Haleluya! Xikwembu xa hi rhandza va ka hina. Loko ko tiva rirhandzu ra Xikwembu evuton'wini bya hina, hi ta va vahluri hi ku hlurisisa. Haleluya! Vantshwa, ku na Xikwembu lexi hi rhandzaka. Kambe rirhandzu ra laha misaveni ri very dangerous hi mhaka ku loko vo languta munhu i nghena rirhandzwini hi ku laha rirhandzwini ni ya kuma yini. Haleluya! More especially a Afrika va ka mhani lava tirhi van'wana loko va nghena rirhandzwini va languta security, va languta ku laha nga hlayiseka, wanuna luya wa tirha, wanuna luya u na movha. Haleluya! Va nga cheki leswi nga ndzeni. Haleluya! Va nga cheki ku munhu luya endzeni ka yena ku na yini. Vantshwa ni vulavula na n'wina, mi fanele mi tiva munhu wa le ndzeni loyi ku fanele ku tekiwa hi yena, loyi ku fanele ku rhandzana na yena. Haleluya! Hi ku loko mo twa marito ya mufana, mufana wa vulavula. lavaya va nghene na rirhandzwini laha ku nga ri na rirhandzu ra Xikwembu endzeni ka munhu yaloye, laha ku nga na rirhandzu ra munhu, rirhandzu ra munhu leri helaka. Haleluya! Va ka hina sometimes loko hi nghenile kwalaya hi va hi lo phovisiwa. Haleluya! Hi marito ya yena wanuna, wanuna na yena u na problem ya ku i languta beauty. Haleluya! I languta ku saseka ka ntombi, a ku ntombi liya yi sasekile. Haleluya! A nga languti leswi nga ndzeni, ku le ndzeni ku na yini endzeni ka munhu luya ni ku i sasekile. Haleluya! A gangisa. Haleluya! Swi ta buluka siku rin'wana. Loko se swi buluka, i ta vona se ku humelela divorce. Haleluya! Va ka hina a hi languteni munhu wa le ndzeni. That's why Paul a khongelela va kereke ya le Efesa, a ku hi kota ku twisisa leswaku rirhandzu ra Xikwembu ri anamile, ri tlakukile, ri entile. Haleluya! Rirhandzu leriwani ri fanele ri va ka mani? Ri fanele ri va ka munhu loyi mi hanyaka na yena, ri fanele ri va ka hina tanihi Vakreste. Haleluya! Rirhandzu ra Xikwembu, loko va za ku va ni rirhandzu leriwani, swilo swi ta famba kahle. Haleluya! Mina ku na munhu loyi ni vekaka vutomi bya mina va kona mintirhweni, swi vona ku munhu wa kahle kahle a nga endli, mara na khongela. Loko khongela vutomi wa xewa ta tsaka, a ni endla hi tintswalo. Haleluya! Ni byela Xikwembu, nghena laya, Xikwembu nghena laya ka mani mani, i rhandza yena. Ene swa endleka, ene swa humelela. Va ka hina a hi tiyeni a rirhandzwini ra Xikwembu, a tiyi munhu wa le ndzeni, a tiyisiwi munhu wa le ndzeni, a va na rirhandzu ra Xikwembu. Haleluya! Tsundzuka nkarhi wun'wana, nkarhi wa khale, tikereke leti ta khale khale, a le mi kuma mina vantshwa ku i kuma a ku na misa wun'wana, misa lowu a vona sesi wun'wana, a ku sesi loyiwani hi le ni fanele ku teka yena, a ku na swi khongelela. Se a swi khongelela, se a ku na muprofeta kwalaya kerekeni, a ku teka nkukulu lowu u wu veka laha nyangweni, laha nga ta hina teka nkukulu loyiwani, hi yena loyi nga ta teka yena. Loko u teka yena loyi rhandza yena, swi vula hi yena. Haleluya! A veka nkukulu misava ya ku ta sesi loyi a fika a kula wu teka hi wun'wana. Haleluya! A ni ku saseka ka hambana, loyi a nga wu teka a sasekile, sweswi sweswo ku saseka ka yena. Haleluya! Mara hi ku ya hi yena a vona nga sasekanga. Haleluya! A veka futhi Sunday leyi taka ku teka ya ku ya kukulu, a veka futhi Sunday ya vunharhu ku teka ya luya kukulu yolowo a nga na yena. Hi Sunday ya vumune loko a teka, hayi Xikwembu a xi vuli wena, hayi tshika kukulu, a xi vuli wena Xikwembu, a wena ta teka wena. Haleluya! Sweswo swi hi komba yini na? Swi hi komba ku na loyi Xikwembu xi ku hlawulelaka yena, ku na loyi wena u tihlawulelaka yena. Haleluya! Loyi u tihlawulelaka yena i ta ku nyika problem. Teka loyi u hlawuleriwaka hi Xikwembu, loyi a nga na ku saseka ka le ndzeni, hayi ku saseka ka le handle. Haleluya! Himpela luya a nga ya a hela a teka yena luya a va nga sasekanga, sweswi ku ya ti-makeup, i ri black beauty, sasekile, munhu wa kahle. Sweswi vanhu va na vo 20 something years va ri xin'we. Haleluya! Luya a ku ha ha ha, yi kahle, yi kahle, i dlawe hi lezi. Haleluya! A ta va ku tlheli lezi, a tlhela a ku dlaya a ri ndzeni ka yini? Ka kereke. Se va ka hina a hi laveni laha ku nga na rirhandzu ra Xikwembu, a hi taleni rirhandzu ra Xikwembu hi minkarhi hinkwayo, hi ta kota ku humelela, hi ta kota ku hlula. Haleluya! Va ka hina, Xikwembu i rirhandzu. Haleluya! Bibele yi ri Xikwembu xi rhandzile misava swonghasi, xi ko xi nyika N'wana wa xona la nga tswariwa a ri swakwe, leswaku un'wana na un'wana a pfumelaka ka yena a nga tshuki a lova, kambe a va na vutomi lebyi nga heriki. Va ka hina ku rirhandzu ra sacrifice, rirhandzu ra nyika. Haleluya! Rirhandzu ra endlela swa kahle. Haleluya! Rirhandzu i rito leri vuriwaka i riendli. Haleluya! A ko va rito njhe, i riendli, i ku endla swo karhi. Haleluya! I endlela loyi wa n'wi rhandza, hi ku Xikwembu xi rhandzile misava swonghasi, xi ko xi endla yini? Xi ko xi nyika N'wana wa xona. Haleluya! La nga tswariwa a ri swakwe. Xikombiso hi mani? Abrahama a nyikela Isaka, Isaka a ya dlayiwa. Haleluya! Leswo rirhandzu ra nyika. Haleluya! Sometimes evuton'wini hi rhandza leswi hi nyikiwaka swona ku tlula vunyiki. Haleluya! Hi rhandza leswi hi nyikiwaka swona ku tlula munyiki wa swona. Haleluya! Ni ve na experience yin'wana malembe ndzhaku ku 2007 a ni dyondza xikolo xin'wana xo ya tshama hotela or 31 days ni nga vuya kaya. Se loko ni vuya kaya ni vona vana va hlanganisa hi ku tsutsuma. Loko va ni hlanganisa ni swi vona ku va tsutsumela leswiya ni nga na swona, a va tsutsumeli mina, va ya va ya teka leswiya ni nga na swona. A ni ya kuma ku ni na switulu swin'wana swo tata ti-refuse bag tinharhu na ti-just juice tata ti-refuse tinharhu na tona. Ni swi vona ku vana lavawani va rhandza leswiya ni nga na swona, a va rhandzi mina hi ku yini ni tshame 31 days a hotela ni nga dyondza xikolo. Halleluya! So va ka hina a hi rhandzeni Xikwembu lexi hi rhandzaka, hi xona xi rhandzeke xi hi rhandza. Halleluya! Hi nga rhandzi leswi Xikwembu xi hi nyikaka swona. Loko hi rhandza Xikwembu hi ku Xikwembu hi xo mani, swi ta endla ku eku heteleleni hi kota ku rhandza wa Xikwembu ku kota loko hi rhandza. Halleluya! Rito ra Xikwembu leri rhandzanani ku kota leswi mina ni sunguleke ni endla yini ni mi rhandza. Loko mi rhandzana va ta swi tiva leswaku bayini vadyondzisiwa va mina hakunene. Halleluya! Ri tlhela i nga koloti munhu nchumu loko ku nga ri ku n'wi rhandza. A ku ve rirhandzu ra Xikwembu ka hina leri hanyaka ka hina. Loko ku na rirhandzu ra Xikwembu ka ku hanyeni ka hina, mi ta swi vona kereke ya hina yi ta famba, kereke ya hina yi ta va kahle, hinkwaswo swi ta famba kahle hi ku ku ta va ku ri rirhandzu ra Xikwembu. Emindyangwini ya hina ku ta va na ku rhula, ku ta va na peace hi ku ku ta va ku ri rirhandzu ra Xikwembu leri operetaka ka each and every one of us. Hallelujah! Hi le kaya, hi le kerekeni, hi le ntirhweni. Loko vanhu a va rhandza hi rirhandzu ra Xikwembu, a ku nga ta va na tibolovo, a ku nga ta va na ku lwa, a ku nga ta va na ku dlayana, a ku nga ta va na ku chelelana, a ku nga ta va na ku hlevana. Halleluya! Loko ku opereta rirhandzu ra Xikwembu. Halleluya! That's why Bibele yi ri loko rirhandzu ri hetisekile, ndzi ta yima ndzi tiyile esikwini ra ku avanyisiwa, ndzi ku leswi Kreste a nga a nga xiswona hi leswi ni nga xiswona laha misaveni. Loko rirhandzu ri hetisekile, halleluya, loko hi ri na rirhandzu, rirhandzu ra hina ri hetisekile, a ku heteleleni na ntirho hi ta ya ri vona. Halleluya! Hi ku munhu a rhandzaka a nge endli leswo biha a endlela munhu un'wana. Halleluya! Vo oho Xikwembu, ni khensa rirhandzu ra wena leri u ni rhandzeke ha rona. Halleluya! Vula na rirhandzu ra Xikwembu eka mina, ni na rirhandzu ra Xikwembu eka mina. Halleluya! A hi beni ku hi mavoko. Va ka hina ku na mhaka yin'wana ya matimba he vutisi ni kombela ku tlhela hi veka futhi vhese leya verse 18 or 16 leyo vulavula hi ku endla ka rirhandzu. Halleluya! Verse 18. Halleluya! Ni leswaku swin'we ni vahlawuriwa hinkwavo va Xikwembu mi kuma matimba ya ku twisisa, ku anama ni ku leha ni ku tlakuka ni ku enta ka rirhandzu ra Kreste. Va swi ta ku humelela yini? Mi kuma matimba. A khongelela va kereke ya le kwini? Ya le Efesa. Va kuma matimba. Halleluya! Ya ku twisisa, ku anama ni ku leha ni ku tlakuka ni ku enta ka rirhandzu ra Xikwembu. Halleluya! Na mi khongelela hi vito ra matimba ra Yesu, leri kumani matimba ya ku twisisa. tlakuka ni ku enta ka rirhandzu ra Kreste hi vito ra matimba ra Yesu leri matimba hikwalaho ya ku twisisa ku leha ku tlakuka ku anama ka rirhandzu ra Kreste evuton'wini bya n'wina loko mi kuma rirhandzu ra Kreste Mavabyi ma nga ka ma nga tshami emirini wa n'wina, hikuva rirhandzu leriwani ri na matimba ya ku ku horisa. Hey, loko mi hlangana na swiyimo, swiyimo swi nga ka swi nga fikeleli, hi ku ma swi tiva ku ku na Xikwembu lexi xi mi rhandzaka, leri rirhandzu ra kona ri nga anameke, ri leheke, ri tlakukeke, ri enteke. Leswaku mi ta huma ndzeni ka xiyimo xexo, va huma hi vito ra matimba ra Yesu, va horisiwa hi vito ra matimba ra Yesu, mi kuma ku rhula hi vito ra matimba ra Yesu, hikuva rirhandzu ra Xikwembu ri le ndzeni ka n'wina, rirhandzu ra Xikwembu ri hanya ndzeni ka n'wina. Yes, va hanyisiwa, mi ya mahlweni va kateka hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. A hi yeni ya khongela eka xikarhi wa namuntlha hi ya khongela hi president hi ku Xikwembu a xi hi ku twisisa van'wani va maxaka ya hina va lovile hikuva va hlangana na swiyimo swiyimo leswi va nga za va hleketa ingaku Xikwembu a xa ha va rhandzi va give up-a va ku Xikwembu a xa ha ni rhandzi Xikwembu a xa ha ri na mina se ni lo sala ni ri wexe halleluya a va kumani matimba ya ku twisisa leswaku Xikwembu lexiwani xi na rirhandzu leri nga anama xi na rirhandzu leri nga leha xi na rirhandzu leri nga tlakuka xi na rirhandzu leri nga enta halleluya a va ta va va kha va hanya halleluya van'wani va dlawa hi mavabyi van'wani va give-up-ile va nga ha lavi na ntirho va nga ha apply hikuva apply nkarhi lowo leha va kha va nga kumi ntirho heyi va ka hina ku na Xikwembu lexi nga na rirhandzu ro anama rirhandzu ro leha lexi xi mi rhandzaka ku tlula na mutswari wa n'wina ku tlula na n'wina n'winyi halleluya lexi lavaka swa kahle evuton'wini bya n'wina halleluya ya khongeleni va ka hina hi ku Xikwembu nyiki matimba nyiki matimba Yehovha ya ku twisisa ku anama ni ku leha ku tlakuka ni ku endla ka rirhandzu ra Kreste a ri ngheni eka mina a ri ngheni evuton'wini bya mina Yehovha ni ta kota ku huma endzeni ka swiyimo leswi hi hlanganaka na swona halleluya a hi fanele hi yima hi milenge ya hina hi nge zi hi teka risimu n'wana un'wana ya vulavula na Xikwembu xa yena leswaku hi mila hi mila hi veka timitsu ta hina erirhandzwini ra Xikwembu halleluya leswaku munhu wa hina wa le ndzeni a tiya hi twisisa rirhandzu leriwani hi kuma matimba ya ku twisisa ku leha ka rirhandzu leri ku anama ka rirhandzu leri ku tlakuka ka rirhandzu leri ku endla ka rirhandzu leri swi opereta evuton'wini bya hina halleluya yes a hi.